Welcome to today Fresh Manna. Bible, basic instruction before leaving earth. Joshua 1:8. This law wey God give una must not comot from una mouth. Una must dey read am and think of am every day and night, so that una go fit obey everything wey dey inside. Then your way go dey right and everything go better for you. You get Bible, a physical hard copy Bible. You dey read am all the time, occasionally, regularly, or continuously, always. Christians believe in one God in three persons, the Trinity, Father, Son, and Holy Spirit. God dey loving, merciful, forgiving, holy, and perfect in all im ways. God don provide us with instructional manual for all eventualities for the Bible, as im tell us for 2 Timothy 3:16. After Adam and Eve deliberately disobey God, all human being come dey born under the stain of sin. Yet God graciously invite us back into im kingdom if we place our faith in im pikin, the only antidote for the sin problem wey we get. When we place our faith for Jesus, God forgive us and seal us with im Holy Spirit. Now, when that na done deal, and just because you don decide to become Christian, no mean say the devil no go come after you. Far from it. Now, once you give your life to Christ, devil go come after you. If you no fit prevent to give your life to Christ, to make that decision, the next best thing for am to do na to make sure say im stop your progress. And that progress na part of the reason why im no want us to read the Bible. Excuse me. Since the battle wey dey go on around us na spiritual battle, and most of us no dey aware of am, we no dey see am. E dey easy for us mere mortals to miss am. And if we just drift through life unaware of the spiritual issues wey dey at hand, Satan go take our apathy as personal victory. That na why 1 Peter 5:8 instruct us to dey alert, make we shine our eye well well, open eye dey see wetin dey go on, so that we go fit keep our mind focused on God. And the only way we fit take keep our mind focused on God na to read, reread, and continue to read the Bible, regardless of the impact wey the initial salvation experience wey we get be. If we no do take time to read the Bible to know wetin we suppose to do, those changes wey we make so, wey we need, when we don take give our life to Christ, e no go continue because we go lose the excitement, the bubbly feeling wey we get, that fire wey we raise when we become born again Christian. These days, believers dem get better way to take study. While everything dey our hand, we fit research everything, we fit read anything online. We must make sure say we dey still dey read the Bible, because na so Abraham and Moses take hear God. Most of us no get access to hear God voice verbally, but as long as we read the Bible on regular basis, we go hear God through the Bible. No matter wetin people think about the accuracy and inspiration of the Bible, most of us rarely dey admit say the Bible no be like any other book dem. E don dey written over 1,400 years ago, from the time of Moses to the first of the century, by over 40 different authors wey use different kind of writing style, narrative, poetry, prophecy, parable, apocalyptic literature, and so many more. Yet, e maintain the outstanding consistency for the theme of the Bible, continuous flow. This Bible wey we dey talk so na truly a marvelous work of God. To begin with, we must give the Bible much more importance and accolade more than anything else wey we fit read. Tradition talks na Moses write the first five book of the Bible. This na person wey get the special insight from God about the creation, and he witness other remarkable things wey God do firsthand. The prophets dem record some wonderful miracles of God, as well as some horrendous things wey take place during their culture and their time. Matthew, Mark, Luke, and John, all of them write their own biography of Jesus. Luke add a book wey he call the church history for Acts. Paul, Peter, James, and others dem write the letters for the Bible. John see something wey e be say eye no fit explain, vision wey he no fit talk about, na him record as revelation. Behind the pen of each of these authors na the inspiration of the Spirit of God. The humans wey write wetin dem see, wetin dem feel, wetin dem hear, but na God na orchestrate everything to come together to become the Bible. These people no be ghost writers, dem be Holy Ghost writers. Peter make this point very clear when he talk say, above all, you must understand say no prophecy for the scripture come by the prophet themselves or because they want to prophesy. No, the prophecy come because the Holy Spirit moved the prophets to speak from God, as 2 Peter 1:20 to 21 tell us. So e logically make us to understand say if we believe God say na him dey behind everything wey dey the Bible, say the scripture na literally God word, then we must dey compelled to see the Bible and treat am differently than any other book dem wey we get or wey we dey read. That because say regardless of how highly any author dey celebrated by themselves, their book or their manuscript, e no start with God breathe. But since most Christians believe say all scripture na God inspiration, e dey important say we must not skip over any section or come up with a better way to do things for God to reveal himself to us. The only way God dey reveal himself to us na the Bible. When we read the Bible, we go understand God, we go see the picture, we go hear am. The better we understand, the better we read the totality of the scripture, the better we go understand wetin God dey tell us about himself and about us. This na why many Christians dey important for everybody to read Bible. E no be just a good thing to read Bible. E no dey make us dey feel good. The primary reason for you to read your Bible na make you for get the instruction to live your life well for earth and to communicate with God. Na the inspiration of God be that. Make your prayer then be, Father, help me to study, understand, and apply the Bible message to my life by your grace. In Jesus' name, amen. Message from our sponsor, Compassion Care. This is a Bible-based counseling and therapy for women, families, children, and teens. For those in the hurt and need confidential and compassionate ear, virtual shoulder to lean on, and gentle hands for guidance. Wherever you dey for this world, if you need their services, may you get in touch with them for compassioncaring@outlook.com, or make you Skype them for Compassion Care, or call, text, WhatsApp for 07523 241 116. And if you need Bible, you no get a copy, make you let us know. Or if you want to be part of a small fee paying informal Bible study, in-depth Bible study, make you let us know as well, because we get all those ones at hand. Una do.